Silok lutad kané tatné réngamém kumpasugela airupé médír kannam lutadko. Éddíko ílíng asin géyém ménam konédém sikang émna lulík ladang. Éddíko aipé méyém ménam kodok agomém tadla konéngé siladang. Silo édémpin Sikir amí changkannam lutadko bipé émna médung. Ngolu takamai kangkémanggom tatkítung, Jongki Panoiké ménam doyingém. Ngolu tatkítung, Binod Pipoli, Romeo Julietké ménam doyingém. Émpigela Lakhimpur modumlok Pub Dhakuakhana Abhayapur Nahoroni dolulok sé amut míron kannam doyingko. Supak social medialo aipakpé dénggol dung phone recording audio agomko. Silok lutadém kinmokampé Tilok Doleké omé Parnia Dole bí yongmom dokésula sikang émna ngolu kinnadung. Yumé yorado siné Parnia Doleké simangém yudak lédupé aipé ménam kodé mobile phonelo lutil dunam kokki mímbír bírsuané Parnia Dole bí yongmom dokésula sipénampé ikang émna aipé ménam kodok lédulo luposonam audio recording kokki gagladungku. Lédupé agomdém kinnangkula sipai atílo case atí biddom sipai Parnia Doleké simangém yukolokkem ngunsanggekula postmortem agérém gertoku. Aipé ménam kodok lédulo dídíkokola Parnia Doleké luposonam sé audio call recording sém kai ngolu tatkílai, aipakpé sé viralné audio sém. Hello. Okko milo? Yampo kintu sima mayang. Yampo rot jodi tabeng mayang na sikin. Hello. Yampo rot sikama tama tabeng mayang. Yampo rot joto. Tabeng mayang, tabeng mayang, oke, mo pangin. Sikam tabeng mayang, bro. Okko malu kan takko. Okko? Sindel. Ha? Ande doyen daman. Kintu yampo sikam tabeng na. Ya, yampo ro kompon sikam tabeng pa na sikam. Tabeng kapin pun. Tabeng mo video viral de. Tabeng. Hello. Okko ma? Aro mulai. Okko ma? Ha? Sekarang kan tak kenal sama apa, no sih, yang pasti yampo rot tabeng lagi kumur. Mo kinma kan, okko ma doi kita. Ngo muka kan. Mo pa luka mana ni? Mo pa kuse doi. Bagus sih. Yampo jodi tabeng na video viral. Viral. Lubita. Ngom misa kom yamnam nam mara, ngo silo yamnam de pira, ngo yampo yamnam na. Ro rokom tu ne. Ro rokom tu yamnam ne. Siga. Viral lo pena nang doying ngamana sien tu sipa no ro. Ngo kapi misa kom ne. Viral to. No kapi ngo misa kom ne. Ngo misa kom ne. Viral to. Viral e bro. Status do mo poisa pasi. Wakan na dai. Mopoi de ini poto. Dan status do mo. Hello. Mata ba. Okomai tengok, okomai tengok ka kinna ya ma tadde pula ini misa ko mai mai. Okomai. Hello. Okomai. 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 Nang na kita na friend. Kahini. Kahini okomai. No. Kahini okomai. Bawa kita yang namun kita. Kahini. Dan nang rok ke dia ma kita. Aku temen. Kahini. Nama bitang. Kapila mai, no si yampo si bota. Yampo si em kapila ngoi, kapila ngoi, mun tan ko menang kano. Asi ba ya. Hello? Lorna sito. Yampo si mong, yampo ro kumbo kai tampe ya ko si bang. Ngokol misal ngai mga besi ko tama ko si mong. Yampo ro kumbo ta kai nga ngai ba ya tabe bang. Dui tinbar ko misa mone tama sibai misa tama sibai tama. Hello. Baru ya mama baru. Siapa tuh nih semua nyambung aku lagi. Aina. Aina, aina aku deh. Kamu, kamu. Sama itu. Kayak itu. Sibai misa ko ke istirahat na sibai. Ko dilo tak mane. Baru ko ina ko. Yampo sina. Location si ene kapo ini simang kintu abang ko barang yang ada. Okko ye. Halo. Halo, siapa pada? Halo. Sima. Okko ma? Sima. Tua, tua. No kapi si no lukanam. Ma tai, kintu no agom no sima. Okko ma? Dokam no ma tai, sima. Kapi sima, sito. Wa, agom no kapi sima, bambu sibuk. Kapi si. No kinma no sima tai, ngo kinma, ajo kinma yampo tabe mai ko. Ai mai. Karon dui tinbar ngo misa ngo tamni mato. Siloi misa ngo. Siloi misa ngo tago jodi sima.